Аҳәара уадаҩуп зыжәлар аҵарадара иалхны амҩа лаша иқәызҵаз ауаҩы имаз адоуҳатә мчахыҵхырҭа, аԥсуа литература, апоезиа, раԥхьатәи ашәҟәы, агазеҭ, аҭоурыхтә ҭҵаарадырра, аҩыра ахаҭа, абри зегь ҳаиҭеит Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Апатриарх арккаҩы диижьҭеи 145 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз аартуа, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба иазгәеиҭеит, ас еиԥш еиԥыларақәа маҷымкәа ишымҩаԥысхьоу. Ҳара ҳизгәдууп Дырмит Гәлиа. Уи амилаҭ ркультуратә рҿиараҿы илагала ахә ашьара уадаҩуп ҳәа азгәеиҭеит адипломат. Апоет еиҭагаҩ Денис Чачхалиа иқәгылара ахациркит аурысшәахь еиҭеигаз еицырдыруа Гәлиа иажәеинраала «Сыԥсадгьыл ала». Апоет ицәаҳәақәа ирныԥшуеит игәы иҵхоз ижәлар рҵарадара, амҳаџьырра. Денис Чачхалиа еизаз идирбеит 1958 шықәса рзы иҟаиҵаз иуникалтәу авидеонҵамҭа. Ахҭыс мҩаԥысуеит Агәыӡера, апоет иҩнаҿы, еицырдыруа англыз шәҟәыҩҩы Џьон Байтон Пристли даниҭаз. Иара убас ахәылԥаз иалахәыз идырҳан Дырмит Гәлиа ибжьы, иара дрыԥхьон еицырдыруа иажәеинраалақәа. Ус ахәаӡа ишәҟәаӡанду, инхара, имазара, иҩнду, иаԥхьа ибо, еиҳаду, нас уи иоума уи шықәу? Дырмит Гәлиа, ҳәарада, ирҿиараҿ аԥынгылақәа маҷымкәа иман, имариамызт иаҳхысыз 20-тәи ашәышықәса. Аҩыреи аԥхьареи, ихациркыз алитературеи, аҟазаареи аҟамзаареи анырҭагылаз аамҭагьы ихигар акәхеит. Абарҭ аус дуӡӡақәа акы, ажәлар апоезиа рымамзар иахьа ирычҳап, аха аҭоурых змам ажәлар урҭ ашәарҭа ду иҭанаргылоит ҳәа убри дырны, наҟ инаԥхьакны абни ирҿиаратә ус, абри аус иҽазикит. Аԥсуа дунеи, аԥсуа хдырра ҳәа акрыҟазар, убри ахыҵхырҭаҿы Дырмит Гәлиа иоуп иҟоу. Дырмит Гәлиа ҳара Анцәа иҟнытә даҳцәымӡит, иара иҩыз ҳаԥхьоит, ашәа анаҳҵоит, егьиуеит, аха иара адунеи дабжан акәымкәаны, адунеи даҟараноуп аԥсуаа ҳзыҳәан дшыҟалаз. Дырмит Гәлиа иԥсҭазаара иҭагӡаны илиршаз феноменк еиԥш иахәаԥшуеит аҵарауаа. 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз ҳажәлар рҿаԥхьа иаатуаз амҩақәа рҟынтәи иара иалихит зегь раасҭа ииашаз аҵарадырра амҩа, иҳәеит ахәылԥаз иалахәыз аҵарауаҩ Иури Анчабаӡе. Ажурналист Бела Кәырагла хҳәаа азылуеит 100 шықәса раԥхьа иҭыҵыз раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» актәи аномер. Лара лажәақәа рыла, усҟан агазеҭ аҿы ишьҭырхуаз азҵаарақәа жәпакы иахьагьы иактуалуп. Ари акьыԥхь ҭыжьымҭа ауп раԥхьаӡа изнылоз еицырдыруа ҳпоетцәа рҩымҭақәа. Дырмит Гәлиа агазеҭ «Аԥсны» аредактор ҳәа уиламцәажәар акагьы умҳәеит уи азыҳәан, избан акәзар, даара жәпаҩык алааӡеит убри агазеҭ. Уи агазеҭ, егьырҭ-моу сара сыжәлантәқәагьы аӡәык-ҩыџьак корреспондентцәа ҟаҵаны егьины, нас ауаа ирдыруа, ауаа ираҳауа егьиуа, убыс иҟалеит, аҩра, ажәеинраалақәа рыҩра напы зыркыз уа дҟалеит, ажәабжьқәа егьи, зегьы зҳәаз еиԥш, убри аҟнытә аԥсуаа рылахтраҿы ари даара иус дуун. Ахәылԥаз дырԥшӡеит Аԥсны жәлар рартистка Алиса Гыцԥҳа, ашәаҳәаҩ қәыԥш Амра Барганџьиаԥҳа, Москва аҵара зҵо арԥарцәа ргәыԥ. Ахәылԥаз иалахәыз Дырмит Гәлиа и Моҭа Гьаргь иазгәеиҭеит иара иеиԥш Дырмит ду иҭынхаз зегьы рзы ишхадароу рабду ихьӡ-аԥсахара. Ус иҟан ҳабыз, ус иҟоуп ҳара ҳзгьы, ҳхәыҷқәагьы уи рабжьаагоит, иҳәеит иара. Ишдыру еиԥш, Дырмит Гәлиа иԥа Гьаргь еицырдыруаз шәҟәыҩҩын. Гьаргь ихшара Татиана Гәлиа Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ иабжьгаҩс дыҟоуп. Иԥа Гьаргь еицырдыруа аинформациатә маҵзура ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩс, аҩыџьагьы ҳдиаспореи рҭоурыхтә ԥсадгьыли рзы ихадароу ахҭысқәа есымша ирылагылоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Нона Кәакәасқьырԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.